Nā, kei Ahitereiria i tēnei wā te hui rongonui o South by Southwest e tū ana, he taiopenga e whakakotahi ana i ngā mātanga toi, i ngā pūkenga o te ao kiriata, i ngā tohunga puoro, i ngā whakaihuwaka hākinakina ki te wānanga i tēnei mea i te auahatanga. Ko te kapa o Angitū e whakakanohi ana i te iwi Māori, ā, e rongo ai tātou i te roanga atu o ngā whakamārama anei kua hono mai nei tō tātou hoa, Pere Wihongi e hoa, tēnā koe e mihi ana. Hihi! Oh, e taku hoa Mauroa Scott, tēnā koe, rere ana ko te manamana hau. Atu i konei i Poihākena. E hoa, kei te āhua pouri taku ngākau, kāre koe i waea mai kia haere au i tō koutou taha, hoi anō, tēnā, tēnā kōrero, tēnā, kōrero mai e te hoa mō tēnei taiopenga nei ki Poihākena me tā Aotearoa tautoko i tēnā kaupapa. Ka pai, kia mutu rā anō tō whakakī i te rēhita kaihaka, kua tuku te tono ki a koe mō te haerenga e whai ake nei. Hoi anō rā, e kite ana, kei muri i ahau e paki ana te rā i konei i Poihākena, nā whai anō pea e whiti mai ana ko ngā uri Māori i tēnei o ngā huihuinga nui whakaharahara, koia pū ko te huihuinga South by Southwest. Tēnei o ngā kaupapa, he kaupapa whakakotahi i te ao kēmu, i te ao pouaka whakaata, otirā i te ao waiata anō hoki. Tōna tikanga ka tū kē te hui nei ki Texas, kaua ki te teko, engari ki Texas, ki Amerika rā anō, ki Houston tonu, nā te kapa o Angitū te waimarie kia noho mātou ā, hei, hei aha, hei whakakanohi i te ao Māori i roto tonu i te whare o Aotearoa. Mm. Ā, tēnei o ngā momo huihuinga, arā noa atu ngā whare nō ngā iwi maha a, o te ao, ana ko te iwi o Awherika, a, ko a, te iwi o Uropi anō hoki, ka mutu ko te iwi rangatira, ko te whare rangatira tonu ā, ko te whare o Aotearoa. Mm. Ā, nā reira, kua tāpiri hoki a mātou te kapa, otirā, ahau tonu hei kaiwaiata, ā, me tētahi kāhui rangatira rawa atu. Ā, ko te kāhui o Four Phase e whakakanohi ana ā, i te hunga kēmu, ā, ko te, ko te momo pēnei ā, i tō tā, tāua rangatira a Tainui Stevens, a Jade Maipi, e whakakanohi ana ā, i te hunga nō te ao pouaka whakaata, nō te ao kiriata tonu, a kāti ko te nuinga o ngā kaiwaiata nō Aotearoa he uri Māori, te momo pēnei i a Mohi, i a Jordan with a Y, i a Te Kuru anō hoki, mātou katoa kua tae mai ki te whakakanohi i te iwi Māori, otirā i a Aotearoa ki tēnei o ngā huihuinga. E koa katoa ana kei konā koutou o tēnā momo pere i te mea, i roto i ngā whakaaro i konei ko te tino kaupapa ko te auahatanga ana ko koutou te hunga kua tae atu ki konā, ko koutou te whakatinanatanga o tēnei mea te auahatanga, ina rā hoki te kapa haka o Angitū, oh he kapa auaha tērā, ko koutou te makau a te marea i roto o Te Matatini i tēnei tau, pēhea nei te wheako nei o te haere ki konā ki Ngā mema o Angitu i tēnei wā, ā, kare, kore, hikohiko ana rātou, nē? Tika tonu, tika tonu, nō mātou te waimarie, ā, te noho ki, ki tēnei o ngā whenua, ā, otirā me pono aku kōrero, kei te rongo, ā, i te taumahatanga, ā, o ngā tangata whenua i konei, ā, nō muri tonu mai i te whakatau i tērā wiki, ā, kia whakangū ko te reo taketake o tēnei whenua ki te pāremata o tēnei whenua tonu. A, ka mutu, a, kua a, oati a, te hunga tangata whenua o konei, a, o o tātou whanaunga, a, kia kotahi wiki te ngū i ngā kaupapa maha. Ka mutu, e rongo tonu ana a, i tērā ngūtanga. A, tōna tikanga i noho tahi kē mātou a, ki a rātou, kia āta whakatau i ngā manuhiri tūārangi nō ngā tōpito katoa o te ao. Hoi anō rā, ko tā mātou he tautoko atu i ō mātou whanaunga, otirā he whakawaha anō hoki i te reo o ngā ahurea taketake o te ao. E waimarie ana tāua te Māori, kua whai wheako mātou o tātou, Otirā kua whai tiriti pea a tātou, oh, mō te wā tonu nei anyway, ā, ā, e whai tikanga, e whai mana ai te noho o te reo Māori, o te kanohi Māori ki roto tonu i te whare pāremata. Ehara i te mea e pērā rawa ana te kaha. I konei, hoi anō rā ko tā mātou, he tautoko atu i ō tātou whanaunga nō tēnā o ngā whenua rangatira, ā, te, ngā uri o Tumbalong Moana kei muri i ahau, ā, otirā te, te iwi o Eora, ā, ki au nei ko te iwi o Eora. Ā, e ora ai ko ngā kaupapa, e ora ai ā, ko te reo, otirā e ora ai ā, ko ō tātou ahurea taketake o te ao. Ā, rawe, me, me mihi, me mihi atu au ki a koe e Pere. Waimaria te karere i a koe i tēnei rā, me te pai o ēnā whakamārama, te pai o ēnā kōrero. Waimarie katoa mātou i a koe, otirā tō mātou whai wāhi atu ki a koe i tēnei wā. Ka mutu, kāre kore kei te rangatira i a koutou o angitū tēnā hui, nō reira mihi atu ana koutou kua haere ki te whakakanohi i te iwi Māori o Aotearoa nei, Pere Wihongi, mihi ana ki a koe, tēnā koe e hoa. Kia ora Scott. Kia ora.